Beth bynnag yw'r heriau sy'n wynebu eich busnes. Mae proses ar gael i sicrhau eich bod yn barod ac wedi paratoi'n dda i allu ei wynebu. A'r enw ar y broses honno yw Cynllunio'r Gweithlu. Mae'n broses sy'n eich helpu i reoli'r talent sydd ar gael, gan sicrhau bod gennych y nifer iawn o bobl, yn y rolau iawn ar gyfer ei sgiliau, ar yr adeg iawn. Mae'n ymwneud â dyrannu eich adnoddau, mwyn i chi gyflawni eich amcanion uniongyrchol a rhai hir dymor yn y modd gorau posibl. Mae hefyd yn ymwneud â helpu i ddod i wybod y math o dîm y bydd ei angen arnoch yn y dyfodol. I gynllunio'r gweithlu'n effeithiol, mae arnoch angen y canlynol. Arferion rheoli pobl sy'n rhai da, enghraifft, y gallu i weld potensial eich gweithwyr. Deall nodau eich busnes, bod yn ddigon hyblyg i ddelio ag amgylchiadau sy'n newid. I greu eich cynllun, dylech ystyried y canlynol. Nifer y gweithwyr sydd ei angen i gyflawni eich nodau, ac ymha feisydd y byddant yn gweithio. Y sgiliau sydd ei hangen arnynt nawr ac yn y dyfodol, ac a yw'r sgiliau hynny'n rhai cyffredinol neu'n rhai arbenigol. Y gyllideb y bydd ei hangen arnoch i dalu am unrhyw hyfforddiant. Sut i ymateb i newid sydd wedi ei gynllunio a heb ei gynllunio. Y modd y gall personel sy'n gadael neu sy'n absennol gael effaith ar gynhyrchiant. A'r modd y byddwch yn adolygu ac yn addasu eich cynllun yn rheolaidd. Bydd Cynllunio'r Gweithlu yn dda yn sicrhau bod eich gweithwyr yn cyflawni hyd eithaf ei gallu ac yn trawsnewid eich busnes. I ddysgu mwy, ewch i'r Gronfa Wybodaeth Sgiliau, busnescymru.llyw.cymru/porthsgiliau, neu ffoniwch dim 3000 6 dim 3000.